Kaze lokhu ekhipha izisu egqibela phansi eflasha kuma-toilet elahlela emigelweni ngiyelahlela kuma-switch ngenxa yokuthi inhliziyo madoda ayitshintshwanga dadewethu. Umuntu yena lo mnika isidlo asidle 5 times ngelanga awenzanga nix. Yikho usenza izono utsho umfazi. Ndoza ka uchita zvivi nokurova mukadzi. Yikho wena mama udlisa indoda ngoba le nhliziyo endala wena. Uthengeza uJesu echumayelwa. Chinoti kana akanzwa Jesu achiparidzwa. Ezivangeli lichunyayelwa. Akanzwa evangeli lichiparidzwa. Khosikazi alothe umthetho kaJehova. Nevarandakadzi vanyorwe muindairo waJehovha. Enhlizweni yabo. Ndaba yevangeli. Nyaya yevangeli. Indaba yokuphenduka ezonweni. Inyaya yokutendeuka muzvivi. Achizo. Munhu osiya zvitema. Abuye kuJesu esiphambanweni. Ouya kuna Jesu Afika pamuchinjikwa. athethelelwe izono. Osvika okanganwirwa zvivi. Beselotshwa imithetho kaJehova enhlizweni yakhe. Ochinyorwa mirayiro yaJehovha mumwoyo make. Sayikuyithola imithetho ibhalwe emajini. Asela Mbava ayazalwa kutsha. vanoberekwa kutsva Igazi lesivumelwano leli. neropa resungano.
Siyabingelelana emini ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Singakadluleli phambili isihlobo zami, asilaleleni umthandazo. Thixo kaAbrahama, Thixo kaIsaka, Thixo kaJakobe. Siyakubonga Baba ngesivumelwano esitsha. Sibongile Baba ngokusipha umlamuleli waso Baba uJesu Kristu weNazaretha. Sesingenile Baba esikhathini sezwi lakho, sibusise namhlanje. Sicela ukukhokhelwa umoya wakho ingcwele, uvula inhliziyo zethu Baba, kuthi omunye nomunye ozwayo Baba, usebenze umsebenzi opheleleyo phakathi kwakhe. Cela Baba ukuthi usebenze ngezwi lakho, usebenze amadoda nabafazi, amajaha nezintombi. Silungele umbuso weZulu Baba, ngoba uJesu yeza masinyane. Sicela lokhu konke ngokukholwa ngoJesu ominjalo kuze kube phakade. Amen. Siyabonga uThixo sihlobo esithandekayo, namhlanje mini sesifikile esikhathini senkonzo. Tinotenda Mwari amadzinodikanwa masikati ano yasvika nguva yeshumiro. uThixo sibusisile kuseni wasitshela ngendaba emangalisayo, indaba yesivumelwano esitsha. Mwari vatiropafadza mangwanani, vatiudza nyaya inoshamisa pamusoro pesungano itsva. Sibonile isivumelwano esitsha silezithembiso ezintsha ezimangalisayo ezokuphila okuphakade. Taona sungano itsva ine zvivimbiso zvitsva, ine zvivimbiso zvipenyu zvino upenyu husingaperi. Isivumelwano sakuqala sanikwa abantwana bakwaIsrayeli silezithembiso zalapha emhlabeni, izithembiso zezwe elalapha emhlabeni. Kanti lesesitsha isithembiso lesi, isivumelwano lesi esenziwa nguThixo nezwe lonke, sinezithembiso ezinhle ezokuphila okuphakade. Pa chibvumirano chekare pakanga paine chibvumirano chakapiwa vekwaIsraeri. Chibvumirano ichocho chakasiyana nechibvumirano chatinacho nhasi. Chibvumirano chatinacho nhasi chine zvivimbiso zvoupenyu husingaperi. Ikenani lethu, haleluya, yilizwe elitsha elingcwele elisezulwini, igama lenkosi malibongwe. Kenani redu ndiwo musha uri kudenga woupenyu husingaperi. Manje asiphathe namabhayibhili ke sifunde kwabaseHebheru. Ngatibatei mabhaibheri edu tidzidze kuna vaHebheru. AbaseHebheru chapter 8. VaHebheru chapter 8. Sifike khona masinyane, tikasike kusvika ipapo sizwe isimanga salesi sivumelwano esitsha omlamuli waso nguJesu weNazaretha. tinzwe chishamiso nechibvumirano ichi chesungano itsva chena Jesu Kristu anova ndiye ishe wacho. Amen. Sifundeke, tidzidze, siqale ku verse 8. ngatitange paverse 8. AbaseHebheru 8 verse 8. VaHebheru 8 verse 8. Kepha esola uthi kubo, bheka izinsuku ziyeza itsho inkosi engiyakwenza ngazo isivumelwano esitsha nendlu kaIsrayeli nanendlu kaJuda. Verse 8. Nokuti unovapa mhosva achiti, tarirai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Ishe, andichaita nayo sungano itsva neimba yaIsraeri buye neimba yaJudha. Nanzelela ukuthi uThixo ukhuluma ngezinsuku ezizayo lapho akhuluma khona lamazwi. Cherechedza kuti Mwari ari kutaura nemazuva ari kuuya paakataura aya mashoko. Ekhuluma nje sasimi isivumelwano esidala. Achitaura kudai chibvumirano chekare, sungano yekare yakanga yamira. Isivumelwano sakuqala sasiyiso esisebenzayo ngalezo nsuku. Chibvumirano chekaro iyo sungano yokutanga ndo yakanga ichishanda pamazuva iwayo. Kusetshenziswa indlela zaso leso sivumelwano ezokukhonza nezokunikela emalatini, kunikelwa izifuyo, kuchithwa igazi. Kwaishanda nzira yacho yechibvumirano ichocho yaive iri nzira yokubayira zvibayiro nokuenda paaritari vachinobayira nokupira pamberi paMwari kuti zvivaitire zvakanaka. Kodwa asi lesi sivumelwano esidala ichi chitenderano chekare kasimfikisanga umuntu entweni efunwa nguThixo. achina kumusvitsa munhu pachinhu chinodikanwa naMwari. uThixo ufuna umuntu abe ngcwele.
Mwari anoda kuti munhu ave mutsvene ngoba naye uJehova uyingcwele. nokuti naiye Jehova mutsvene. Manje isivumelwano esidala leminikelo yaso nemihlatshelo akumenzanga umuntu ukuba aphelele. Sungano yekare nezvibayiro zvayo nezvipiriso zvayo hazvina kumuita kuti munhu akwane aperere. Yikuthixo sithi uza kwenza isivumelwano esitsha, igama lenkosi malibongwe. Ndokusaka Mwari vachiti vachaita sungano itsva, zita raShe ngaritendwe. Akufunde masinyane kuvaHebheru chapter 10 verse 4. Dzidza nokukurumidza pana vaHebheru chapter 10 verse 4. Qalisa ku verse 3 kulungile. Tichatanga pa verse 3 zvakanaka. Kepha ngaleyo minikelo izono ziyakhunjulwa iminyaka ngeminyaka, ngokuba igazi lezinkunzi nelezimbuzi lingeke lisuse izono. Verse 3 na 4. Asi nezvibayiro izvozvo vanoyeudzirwa zvivi gore rimwe nerimwe, nokuti ropa renzombe nerembudzi haritongogoni kubvisa zvivi. Uyabona isivumelwano esidala, Unoona chisungano yekare leminikelo yakhona yezono, nezvibayiro zvacho zvezvivi, legazi lezinkunzi, neropa remabhuru, lelezimbuzi, nerembudzi, lelezimvu, nerembwai. uThixo Mwari vanoti lingeke lisuse izono. haringatongobvisi zvivi. Ikuthixo ekhuluma ngokuthi uza kwenza isivumelwano esitsha. Ndokusaka Mwari vachitaura kuti Hallelujah. vachaita sungano itsva. Lesi sivumelwano esitsha, Iyo isungano itsva, injongo yaso chinangwa chayo yikuthi sono siphume ebantwini. kuti chivi Hallelujah. chibude pavanhu. Glory to God. Amen. Kumele isono siphume ebantwini. Chivi chinofanira kubuda pavanhu. Abantu basuselwe izono basale bengela sono. Vanhu vabvisirwe chivi, vasare vasisina zvivi. Zihlobo ezithandekayo, Hama dzinodikanwa, umuntu lo Thixo baba izitha ngenxa yesono. munhu naMwari pakava noruvengo nokuda kwechitema. Baxabana umlimi lo muntu, umuntu esephule umthetho kaMlimi wona waxotsha ensimini yase-Edeni, baphuma bahamba, uThixo nomuntu kwaba nomduli wezono ovalileyo, abazange badlelane ngitsho. Vakapesana Mwari nomunhu mumunda weEdheni nokuda kwechitema bedzi. Munhu akadzingwa mumunda weEdheni akabuda, vakapesana, chiri chikonzero chechitema chivi. Abantu ke basebesehlukana nomlimi, Vanhu vakachiparadzana naMwari. kodwa Asi uThixo evama umusa. Mwari vachiwanza nyasha Hallelujah. Ngothando lwakhe asithanda ngalo, norudo rwavakatida narwo, wasethumela uJesu Kristu weNazaretha, vakatitumira Jesu Kristu weNazareta, wasilandele kulahlekeni. akatitevera Hallelujah. mukurasika kwedu. Naye uJesu lo Naye Jesu uyu sizuze inkonzo yokubuyisana noThixo. takawana shumiro yokuyanana Hallelujah. naMwari. Igama lenkosi malibongwe. Amen. Injongo yakhona yikuthi kuphele isono. Chinangwa chacho ndechokuti chivi chiparare, chipere. Isivumelwano sakuqala asisusanga izono. Sungano yokutanga haina kubvisa chitema. Yikuthixo ebona singafinyeleli, Ndokusaka Mwari achiona chisingasvikiriri, wasesithi yena. akachiti iye. Verse 7 ku chapter 8 lapha. Verse 7 chapter 8. Ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala besingenacala ngayingafunyanwa indawo yesibili, kepha esola uthi kibo, bheka izinsuku ziyeza itsho inkosi, engiyakwenza ngazo isivumelwano esitsha nendlu kaIsrayeli nanendlu kaJuda. Nokuti dai yokutanga yakanga nokuti dai iya yokutanga yakanga isina chaingapomerwa, yechipiri ingadai isina kutsvakirwa nzvimbo, nokuti unovapa mhosva achiti, tarirai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Ishe, andichaita nayo sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha. Isivumelwano esidala wasisola umlimi, Sungano yokutanga akaisora Mwari, yikho sezisivumelwano esitsha. ndokusaka akuita sungano itsva.
nanso-ke isivumelwano lesi heyi chitenderano sesifikile ngojesu wenazaretha chasvika najesu weNazareta. igama lenkosi malibongwe. Amen. Verse 9, singabi njengesivumelwano engasenzayo noyise mhlukwana ngaphathi isandla sabo ukubakhipha ezweni laseGibhithe ngokuba labo abahlalanga esivumelwaneni sami nami angibanakanga itsho inkosi. Isina kuita sesungano yandakaita namadzibaba avo pazuva randakabata ruvoko rwavo kuti ndivabudise munyika yeIgipita, nokuti havana kurambira pasungano yangu neni ndikasava nehanya navo, ndizvo zvinotaura Ishe. Kabagcinanga izimiso zesivumelwano esidala, havana kuchengeta sungano yekutanga, abahlalanga esivumelwaneni leso, havana kuchengeta kana kugara pasungano yekutanga, benza izono isivumelwano sikhona, vakaita zvitema sungano iripo, besiyanikela besiyachisa iminikelo kodwa besenza izono futhi, vachinopisa zvipiriso zvivi vachizviita. kodwa kasizwe isivumelwano esitsha lesi. Ngatinzwei ichi chibvumirano chitsva. Kuverse 10, Paverse 10, kepha yilesi sivumelwano engiyakusenza nendlu kaIsrayeli ngasemva kwalezo zisuku, itsho inkosi, ngiyakubeka umthetho yami ekuzindleni kwabo, ngiyilobe ezinhlizweni zabo, ngiyakuba nguThixo wabo, bayakuba ngabantu bami. nokuti ndiyo sungano yandichaita neimba yaIsraeri kana mazuva iwayo apfuura, ndizvo zvinotaura Ishe. Ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo napamoyo yavo ndichainyora, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Haleluya. Zwani ukuthi uThixo usesithini kulesi esitsha lesi. Chinzwa Mwari kuti vanoti kudini pane chichi chitenderano chitsva. Esakuqala wayifake imithetho yakhe ezibhebheni zamatshe. Pasungano yokutanga akanga akaisa mirayiro yake pamahwendefa amabwe, kodwa kulesi sivumelwano esitsha asi pane isungano itsva uthi yena anoti ngiyakubeka imithetho yami ekuzindleni kwabo, ngiyilobe ezinhlizweni zabo. Haleluya. ndichaisa mirayiro yangu pakufunga kwavo nepamoyo yavo ndichainyora. Uzayibhala uJehova, Uchayinyora Jehova enhlizweni zamadoda. pamoyo yevarume. Nxa lesi sivumelwano esitsha Kana icho chitenderano chitsva sesifikile ebantwini, chasvika kuvanhu, abasayi kuwafunda ematsheni, havasi kuzonodzidza pamahwendefa, abasayi kuyithola imithetho ibhalwe ematsheni. havachazowani mirayiro yakanyorwa pamahwendefa. Hayi izihlobo ezithandekayo, Kwete hama dzinodikanwa, kodwa imithetho kaJehova asi mutemo waJehovha izalotshwe ezinhlizweni zabantu. ichanyorwa pamoyo Haleluya. yevanhu, Izalotshwe emadodeni, ichanyorwa pavarume, kulotshwe ebajaheni, kunyorwe pamajaya, amankazana alotshwe imithetho kaJehova, kana vanyorwe murayiro waJehovha, amakhosikazi alotshwe imithetho kaJehova nevarandakadzi vanyorwe murayiro waJehovha enhlizweni yabo. Haleluya. mumoyo yavo. Uyakuzwa lokhu? Unozinzwa ichi? Imithetho ati phandle Mirayiro yakanga iri panze isizongena phakathi. yakupinda mukati. Haleluya. Nansi imithetho ke Heyi mirayiro ingena ke phakathi komuntu. yakupinda mukati momunhu. Uyayibona inguquko? Unoona shanduko. Haleluya. Amen. Nxa imithetho lisibhaliwe Kana mirayiro iyanyorwa isiphakathi komuntu, yave mukati momunhu, sokuphakathi kwakhe ukulunga, mukati make mave nokururama, indlela yokukwenza lokho nzira yokuzviita izvi kuthiwa yikuzalwa kutsha. zvinonzi ndiko kuberekwa kutsva. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Nxa umuntu ezalwa kutsha, Kana munhu achiberekwa kutsva, nxa indoda isindiswa, kana murume achiponeswa, imithetho kaJehova iyalotshwa, mirayiro yaJehovha inonyorwa, imithetho kaThixo mirayiro yaMwari iyabhalwa enhlizweni. inonyorwa mumoyo womunhu. Haleluya. Amen. Uthini wena? Unoti kudini iwe? Umuntu ohlalela phezweni Munhu anogara pano panyika alotshwe imithetho kaMlimu nguJehova yena, ezibhalela enhlizweni yomuntu ihandwriting yakhe qobo, atsho wabhala imithetho yakhe. Hawu, kuyamangalisa lokho madoda. munhu
anogara pano panyika anyorwe mirayiro yaMwari pamoyo pake, mumuromoyo womurume, handwriting yaMwari inyore kudai. Zvinoshamisa izvi. Lumsebenzi lo basa iri wenziwa kusivumelwano esitsha rinoitwa pachitenderano chitsva. othengeza uJesu echumayelwa, Chinoti kana akanzwa Jesu achiparidzwa, ezivangeli lichunyayelwa, akanzwa evhangeri richiparidzwa, indaba yevangeli, nyaya yevhangeri, indaba yokuphenduka ezonweni, inyaya yokutendeuka muzvivi, umuntu achizono munhu osiya zvitema abuye kuJesu esiphambanweni, ouya kuna Jesu afika pamuchinjikwa, athethelelwe izono, osvika okanganwirwa zvivi, abeselotshwa imithetho kaJehova enhlizweni yakhe. ochinyorwa mirayiro yaJehovha mumwoyo make. Lithi verse kuverse 11, Pavesi 11 abasayi kufundisa yilo afundisa owakhele naye, yilo afundisa umfowabo ngokuthi yazi inkosi, ngokuba bonke bayakungazi, abancinyane nabakhulu. mumwe nomumwe haangazodzidzisiwo kwake, kana mumwe nomumwe hama yake achiti ziva Ishe, nokuti vose vachandiziva, kubva pamuduku kusvika pamukuru pakati pavo. Numsebenzi Iri basa wokulotshwa komthetho kaJehova enhlizweni, rokunyorwa kwomurayiro waJehovha mumwoyo. umuntu munye nomunye Munhu mumwe nomumwe ofika egazini likaJesu, anosvika paropa raJesu, ofika eCalvary, anosvika paKalvari, ofika enyaweni zesiphambano, anosvika haleluya, patsoka dzomuchinjikwa, dabuke ngenhliziyo, akatsemuka nomwoyo, ekhala izinyembezi, achichema misodzi, efuna uthethelelo, achida kanganiro, efuna ukuzalwa kutsha, achida kuberekwa kutsha, efuna lesi sivumelwano esitsha lesi, achida isungano itsva. uJehova uyamzala kutsha, Jehovha vanombereka kutsha, abeseloba imithetho yakhe ngaphakathi, ochinyorwa Hallelujah. mirayiro yake mumwoyo make. ayeselotshwa imithetho ngaphakathi, Kana mirayiro yanyorwa mukati kusenziwa memwoyo, lowo msebenzi, kuchitwa basa iri, umoya ongcwele uyafakaza mweya mutsvene anobva pupura, athi yena ochiti jabula izono zakho sezithethelele. fara zvivi zvako zvadzimwa. Lalela sihlobo, Teerera hama, kuyenzeka zvinoitika. uThixo uyakhuluma namhlanje, Mwari anotaura nanhasi uno. haleluya, Glory to God. uThixo uyakhuluma ndakalokhu, Mwari anotaura namanje so. uThixo uyazikhulumela abantu. Mwari anozvitaurira vanhu. Nxa umuntu ethandaza, Kana munhu achinamata, ezinikela ngenhliziyo, achizvipira nomoyo, esondela kuJehova achiswedera kuna Jehovha ngenhliziyo edabukileyo, nomoyo wakatsemuka, ezithobisa enkosini, achizvininipisa, uThixo uyakhuluma naye, Mwari anotaura naye, izono zakhe ziyathethelelwa, zvivi zvake zvinoregererwa, izono zakhe ziyacitshwa, zvivi zvake zvinodzimwa, kususwe isivumelwano esidala, kwobviswa zvesungano yekare, kufakwe okwesivumelwano esitsha. kwoiswa zvesungano itsva. Umthetho kaJehova ulotshwe enhlizweni yakhe. Mutemo waJehovha wonyorwa mukati memwoyo, Uyazazela ke lo muntu ochizvizivira uyu munhu ukuthi ngizelwe kutsha. kuti ndaberekwa kutsva. Lalela hlobo, Inzwa hama, yes uba nesikhathi sibili, wongu iva nekuva chaiyo, nelanga kumele ulazi nezuva unofanira kuriziva, lapho wahlangana khona nomsakamlimo. nezuva rawakasangana naMwari uchariziva pawakasangana Uyezwa nezvaMwari. mfowethu, uyezwa, Unonzwa mukoma, kumele ube lalo ilanga. unofanira kuve naro zuva, Uzwile dadewethu, unozvinzwa kumele hanzvadzi, ube lelanga unofanira kuve naro lapho zuva, umphefumulo wakho wahlangana khona nomsindisi uJesu wena, apo mweya wako pawakasangana nomuponisi Ishe Jesu Kristu weNazareta, wazalwa kutsha, waberekwa kutsva, wezwa ubufakazi wochinzwa uchapupu enhlizweni yakho, mukati memwoyo wako nomoya oyingcwele. nomweya mutsvene. Uthixo esithi jabula izono zakho zithethelele. Mwari achiti fara zvivi zvako zvaregererwa. Usuka lapho Uchibva ipapo ngozazikhulumela, ndiwo uchazvitaurira, ususitshela wochitiudza, ukuthi ngithe ngithandaza, uchiti nditi chinamata, inkosi ithi ngithethelele izono Ishe zakho. vanditi vandikanganira Hallelujah. zvivi zvangu. Uyabona ke, Unobonaka, laba bamamukelayo ivava vakamugamuchira, wabanika amandla wakavapa simba ukuba babe ngabantwana bakaThixo, kuti vave vanzi vana vaMwari, labo abakholwa egameni lakhe. ivavo vanotenda kuzita rake. Sivumelwano esitsha siyamangalisa. Sungano itsva inoshamisa. Verse 12, Pavesi 12, ngiyakuhawukela ukungalungi kwabo, ukonda kwabo nokubi kwabo, ngingabe ngisakukhumbula. Amen. nokuti ndichava nengoni nokusarurama kwavo, nezvivi zvavo handingazozvirangariri. Amen.
Ngiyakuhawukela ukungalungi kwabo, ukona kwabo nokubi kwabo, ngingabe ngisakukhumbula. Nokuti ndichava nengoni nokusarurama kwavo, nezvivi zvavo andikachozozvirangariri. uThixo uzahawukela ukungalungi kwabantu. Mwari uchava nengoni pakusarurama kwavanhu. Nxa isoni siphenduka, Kana mutadzi achitendeuka, nxa ibuye khala ngezinyembezi, kana achiuya achichema nemisodzi, ezisondeza enkosini, achizviswededza kunashe, ebuye sithi ngiphendukile baba, achiuya achiti ndatendeuka baba, ngifuna ukuzalwa kutsha baba. ndinoda kuberekwa kutsva baba. uThixo uyakuhawukela inhliziyo zabo. Mwari uchava nengoni nemoyo yavo. uThixo abahawukele kuleso simo abayabe bekuso, Mwari uchava nengoni pachimiro chavanenge vari kwachi, abesebathethelela izono zabo. ochivaregerera mhosva dzavo. Nxa ezithethelela, Kana achizviregerera, akasazikhumbuli futhi. haachazvirangariri futi. Igama lenkosi malibongwe. Zvita raShe ngaritye. Ngoba Nokuti bathethelelwa nguJesu Kristu, vakanganirwa naJesu Kristu, imvana kaThixo esusa izono zezwe. igwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Alizicici, alizigubuzeli kuphela, liyazisusa izono. Haridzimi, harifukidzi, asi rinobvisa zvivi. Ziyahamba, Zvinoenda, azihlangani futhi hazvisangani futi nomnikazi wazo wazenza. nomuridzi wazvo akazviita. Izono zomuntu Zvivi zvomunhu zisuswa ligazi likaJesu. zvinobviswa neropa raJesu. Izono zomuntu Zvivi zvomunhu zisuswa yimsebenzi wesiphambano. zvinobviswa nebasa repamuchinjikwa. Izono zomuntu Zvivi zvomunhu ziyasuswa kulesi sivumelwano esitsha. Hallelujah. zvinobviswa pasungano iyi itsva. Zisuka zihambe, Zvinobviswa zviende, azibuyi futhi. hazvidzoki zvakare. Njalo ke Zvakadaro, abakuKristu vari muna Kristu aboni havaite zvivi. owonayo, Anoita zvivi kambonanga uJesu, haana kumuona Jesu, kamazanga futhi. haana kumuziva futi. Uyakubona lokho? Unozviona izvi? Owonayo Anotadza umsebenzi lo madoda kawenziwanga kuye, basa iri varume harina kuitwa kwaari yemu. ozelwe nguThixo akeze ukona, Akaberekwa naMwari haite zvivi, ngokuba ezalwa nguThixo. nokuti wakaberekwa naMwari. Ozelwe nguThixo akenze ukona, Akaberekwa naMwari haite ngoba zvivi, imbewu yakhe ihlala kuye. nokuti mbeu yake inogara maari. Ngone ngokuba uzalwa nguThixo. Haagoni kuita zvivi nokuti wakaberekwa Lalela naMwari. brother, lalela mfowethu, lalela. Terera hama, Lalela. terera. Owenzayo ukona Anoita zvivi ungokaSathane. ndewadiabhros, Ayisiyo wechechi yakhe, haasi wechechi yake, ayisiyo kamfundisi haasi wakhe, wamufundisi wake, ayisiyo kabhishophi haasi wakhe, wabhishopi wake, ayisiyo kaman of God. haasi waman of God. Owenza izono Anoita zvivi ungokaSathane. ndewaSathane. Kala mthetho kamlimi enhlizweni yakhe. Haana murayiro waMwari mumwoyo Kodwa make. amhlophe kithi sonke Asi madoda, makorokoto kwatiri tose varume. igazi likaJesu liyasusa izono. Ropa raJesu rinobvisa zvivi. Hallelujah. Glory to God. Igazi likaJesu Ropa raJesu lisusa izono zamadoda labafazi. rinobvisa zvivi zvevarume navakadzi. Izigebenga ziba ngabantwana bakaThixo. Mapenzi namanoita vanhu vaMwari. Izidakwa ziyaba ngabantwana bakaThixo. Zvidhakwa zvive vana vaMwari. Ababhema imbanje nabachova amakhasi bayazalwa kutsha babe ngabantwana bakaThixo. Vanoputa mbanje nevanochovha makazi vanoberekwa kutsva vave vana vaMwari. Amasela Mbavha ayazalwa kutsha. vanoberekwa kutsva Ligazi lesivumelwano leli neropa resungano irori. baphile impilo engcwele. Vararame upenyu hutsvene Belapha emhlabeni vari pano panyika pa. ngoba Nemhaka ye umthetho kaJehova nokuti murayiro waJehovha ulotshiwe enhlizweni. wanyorwa pamoyo yavo. Hallelujah. Glory to God. Akuzwela umsebenzi Imbonzwa ibasa iri encwadini Parugwaro. kaHezekiya rwaHezekiya chapter 36 verse 26. 36 verse 26. Sizwe isimanga sezulu, Timbonzwa chishamiso chedenga, isimanga esidlula zonke izimanga. chishamiso chinopfuura zvishamiso zvese. Verse 26. Pa verse 26. Inhliziyo entsha ngoninika yona, nomoya omutsha ngofaka ngaphakathi kwenu. Ngisuse inhliziyo yetshe kuyo inyama yenu, ngininike kini inhliziyo yenyama. Ngobeka umoya wami ngaphakathi kwenu, nginihambise emithethweni yami. Nina nogcina izahlulelo zami nizenze. Hallelujah. Ndichakupa iwo moyo mutsva nokuisa mukati menyu mweya mutsva,
ndichabvisa moyo webwe panyama yenyu ndikupei moyo wenyama. Uye ndichaisa mweya wangu mukati menyu nokukufambisai nemitemo yangu. Muchachengeta zvandakarayira nokuzviita. Inhliziyo entsha ngonini kayona. Ndichakupaiwo moyo mutsva. Uyazizwa izithembiso zezivumelwano esitsha. Unoona zvivimbiso zvesungano itsva. Inhliziyo entsha ngonini kayona. Ndichakupaiwo moyo mutsva. Nomoyo mutsha ngofaka phakathi kwenu. Nomweya mutsva ndichaisa mukati menyu. Isusekini. Ndibvise kwamuri. Inhliziyo endala. Moyo wekare. Inhliziyo yeche. Moyo webwe. Inhliziyo engalaleli uThixo. Moyo usingatereri Mwari. Egcwele imisebenzi yobumnyama. Yakazara mabasa erima. Egcwele ubufebe. Yakazara bupombe. Amakhasi. Yakazara njuga. Uchova amabhiza. Yakazara mabhiza. Uyabona yonke nonsense yabo Satan. Yose tsvina yekwadhiabhorosi. Igcwele enhliziyweni endala. Yakazara mumoyo wekare. Isono silotshiwe ngothi lwensimbi ngepeni ye-diamond. Chivi chakanyorwa pamoyo nepeni ye-diamond. Izono umuntu uzenza mani uzenza atshone kizo so atshone nta. Munhu anoita zvivi aswere mazviri anyure mukati mezvivi. Angeke azinceda lo. Haangatombozvibatsiri. Lalela ngikutshele sihlobo. Teerera ndikuudze hama. Umuntu engazalwanga ngokwaphezulu. Kana munhu asingabereki kutsva. Akusebenzi lokubhabhathiza umuntu onjalo akuncedi nithi. Hazvishandi nokubhabhatidza munhu wakadaro, hazvishandi chinhu. Ubhabhathiza umuntu onhliziyo yakhe kayitshintshwanga. Unobhabhatidza munhu anomoyo usina kushanduka. Unika umuntu isidlo inhliziyo kayizalwanga kutsha. Unopa munhu chirayiro moyo usina kuberekwa kutsha. Amanzi ombhabhathizo kayisiwo atshintsha inhliziyo hayi. Mvura yerubhabhatidzo haisiriyo inoshandura moyo kwete. Amanzi okubhabhathiza kayisiwo azala umuntu kutsha. Mvura yokubhabhatidzwa haisiriyo inobereka munhu kutsha. Hayi okuzala umuntu kutsha ligazi likaJesu weNazareth. Chinobereka munhu kutsha iropa raJesu Kristu weNazareth. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Umuntu uzalwa kutsha ligazi likaJesu madoda. Munhu anoberekwa kutsha neropa raJesu varume. Inhliziyo endala isuke. Moyo wekare ubviswe. Inhliziyo yeche iphume. Moyo webwe ubviswe. Kulesi sivumelwano esitsha lesi. Pasungano itsva iyi. Inhliziyo ziyasuswa madoda. Moyo inobviswa varume. Ziyatshintshwa. Moyo inochinjwa. Ufika lapho sivumelwano. Kana uchisvika pasungano iyi. uThixo Mwari wazibekezelela izikhathi zokungazi. Wakaerega hake nguva dzokusaziva. Kodwa khathesi Asiye zvino uyala abantu bonke unorayira vanhu ezindaweni zonke kose ukuba baphenduke. kuti vatendeuke. Kumele baphenduke ezonweni Vanofanira kutendeuka baze pazvivi. bathethelele izono nguJesu weNazareth. Vasvike pakunokanganirwa zvivi naJesu weNazareta. Uyabona manje Unoona manje. Obhabhathizwe ngaphendukanga uyabona ulohlupho. Unobhabhatidzwa asina kutendeuka unoona kuti ane dambudziko. Obhabhathizwe ngazalwanga kutsha anje abantu ulohlupho. Unobhabhatidzwa asina kuberekwa kutsha unoona kuti ane dambudziko. Abahlobo lona lolo Vorudzi irworu yibo abathi begqoka iuniform yechurch ndivo bebhabhathiziwe benjalo kodwa benza izono futhi. ndivo vanoti kana vachinge vapfeka uniform vabhabhatidzwa vakadaro vanoita zvivi. Bekhombisa abafazi bengamalungu echurch. Vanonyinga vakadzi ivo vari nhengo dzekereke. Uyabona benza izono kodwa bona belencwadi lecertificate zokubhabhathizwa. Babhabhathiziwe kuphela inhliziyo azitshintshwanga. Basele lokhu benenhliziyo yelitshe engatshintshwanga. Imisebenzi kayitshintshwanga. Kuqiliswe isidumbu kuphela phakathi kwamanzi kodwa umuntu inhliziyo isele lokhu ingeyelitshe. Angalunga njani yena lo? Vanopfeka uniform vadzokere vaite zvivi nemhaka yei vakabhabhatidzwa vakadaro vanodzokera kunoita zvivi nemhaka yeiko nokuti moyo yavo haina kushanduka. Moyo yavo haina kubviswa. Moyo yavo ichiri yekare vachiri munyika. Alunge njani umuntu yena lo? Acharurama sei munhu iye? Inhliziyo indala. Moyo ndewekare. Inhliziyo ngeyelitshe. Moyo ndewebwe. Ubhekeleni khonapho? Wakatarisira chi ipapo? Ungabhekela ukulunga khonapho? Ungatarisire kururama ipapo? Noma ungazumthatha umuntu onjalo umenze umfundisi.
nyango ukatora munhu wakadaro ukamuita mufundisi. wenza umfundisi umuntu olenhliziyo endala uyabuyela emisebenzini yakhe endala. Unoita mufundisi munhu ane moyo wekare unodzokera kunoita mabasa ake ekare futi. Umgqokisa uniform yechoir, umupfekedze uniform yekwaya, noma umgqokisa ikhola. kunyange ukamupfekedza kola. Lalela kawenzanga lutho brother, Terera hauna zvawaita brother, awenzanga nix. hapana chawaita kana. Noma ungaphi umuntu yena lomnika isidlo asidle 5 times ngelanga, awenzanga nix. Kunyange munhu iye ukamupa chirayiro nyange akachidya 5 times pazuva hapana chawaita. Okufunekayo Chinodikanwa yikutshintsha kwenhliziyo. kushandurwa Glory kwemoyo. to God. Amen. Okufunekayo Chinodikanwa yikukhitshwa kwenhliziyo yelithi, kubviswa kwemoyo webwe, yikutshintshwa kwenhliziyo endala kubviswa kwemoyo wekare ngendlela yokuzalwa kutsha. nomtovo wokuberekwa kutsva. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe Xa ngaritembwe. ungakenziwa lowo msebenzi Kana basa iroro risati raitwa, hlobo esithandekayo, hama inodikanwa ungenziwa namhla emini so. zingaitwa nhasi masikati zo. uThixo uyithembisile inhliziyo entsha, Ishe vavimbisa moyo mutsva, uyithembisile inhliziyo yenyama. vavimbisa moyo wenyama. Namhla emini Nhasi masikati ungabona ulokhu lesono empilweni yakho, ukaona uchingovi nezvivi mumoyo muupenyu inhliziyo yakho hwako, kayitshintshwanga. moyo wako hauna kushandurwa. Lenhliziyo endala, Uchine moyo wekare, lenhliziyo yetshe, une moyo webwe. yikho ubamba izono wena uhamba ichurch, Ndosaka uchibata zvitema iwe uchienda kuchechi. yikho usenza izono utsha umfazi, Ndosaka uchiita zvivi nokurova mukadzi. yikho wena mama udlisa indoda ngoba lenhliziyo endala wena. Ndosaka iwe mukadzi uchidyisa murume nemhaka yokuti une moyo wekare. yikho mankazana lokhu ekhipha izisu egqibela phansi eflasha kuma-toilet elahlela emigelweni ngiyelahlela kuma-switch ngenxa yokuthi inhliziyo madoda ayitshintshwanga dadewethu. Ndokusaka vanasikana vachibvisa nhumbu vaflashe mumatoilet vaise mumadrainage zviende nemvura nemhaka yeiko moyo yavo haina kushanduka, hapana chakaitwa pamoyo. Uthetha umuntu onjalo ongatshintshwanga inhliziyo wamenza wekwaya, Wotora munhu akadaro asina kushandurwa moyo womuita wekwaya, izamvukela inhliziyo egqoka iuniform yona. moyo uchamupandukira akapfeka uniform yo. Imisebenzi emdala izathutsha yodwa so. Mabasa ekare achabuda yega kudai. Lalela sihlobo sami, Terera hama yangu, umankala ngumankala lobe ngaphandle kwamanzi. inzwa gakanje igakanje kunyange riri panze pemvura. Ungathatha umuntu oyisoni Ukatora mutadzi uzama ukumlungisa ngokumngenisa ichurch, une kumugadzirisa kuti umupinze chechi, umgqokisa iuniform emangalisayo, umpfekedze uniform inoshamisa, utshintshele ibizo lakhe, ushinje nezita rake, umupe elinye ibizo lesikhiwa, umupe rimwe zita rechirungu, uphinde umpromote ugompromota nepachechi, abe ngu-present worship leader. agove present worship leader. Lalela ngutshele wena, Inzwa tikudze, awenzanga nix. hapana chawaita. Ulungisa izinto zaphandle kuphela, Wagadzira zvepanze apa chete, okuseleyo lapha chasara apa uzabona isimanga. uchaona chishamiso. Imisebenzi yakhe emdala yona leya, Mabasa ake ekudhara inhliziyo iwaya, yakhe ewomileyo leya, uchaona moyo wake uya wakaoma uya, inhliziyo endala yona leya, uchaona moyo wake wekare inhliziyo uya, yelitshe yona leya, uchaona moyo webwe uya, iyavela so. uchaona uchingoti tutu Uzabona babuda, esethethisa, uchaona akutuka, uzatshontsha imali engumdikoni, uchaona akuba mari ari mudhikoni ba, bayakhombisana bamithisane khona lapha, vachanyengana vamitisane ipapa, ngoba inhliziyo zindala brother, nokuti moyo ndewekare brother, kodwa mhlophe. asimakorokoto. uThixo uthembisile inhliziyo entsha, Mwari vavimbisa moyo mutsva, inhliziyo entsha ngoninika yona, moyo wemutsva ndichakupa iwo, umoya omutsha ngowufaka phakathi, nemweya mutsva ndichauisa mukati menyu, isusekile inhliziyo yetshe, ndichabvisa moyo webwe, ilinike inhliziyo yenyama. ndikupei moyo wenyama. Uthi yena uJehova, Anoti iye Jehova, verse 27, verse 27, ngobeka umoya wami ngaphakathi kwenu nginihambise emthethweni yami, nina nogcina izahlulelo zami nizenze. buye ndichayisa Hallelujah. mweya wangu mukati menyu nokukufambisai nemitemo yangu, muchachengeta zvandakarayira nokuzviita. Uyabona ke, Unoona manje, nxa usufuna ukukhonza umlimi kana wakuda kuna matamani sokumele kutshintshe inhliziyo, panofanira kuchinjwa moyo, ayirepair le, aigadziriswe kwete. inhliziyo endala Moyo wekare ayiphume madoda, ngaubviswe varume, ayiphume. ngaubviswe moyo wekare. Ufuna ukukhonza umlimi, Unoda kushumira Mwari, tshintsha inhliziyo. chinjwa moyo.
ufuna ukuthi kukuye ezulwini unoda kwenda kudenga khitshwa inhliziyo elitshele viswa moyo webhewu lokhu yizimanga lezi nezithembiso ezinhle zesithembiso esitsha izi zishamiso zezivimbiso zesungano itswa isivumelwano esitsha sungano itswa silezithembiso ezimangalisayo ine zivimbiso zinoshamisa nanzi inhliziyo ezintsha hey moyo mitswa uThixo uyazinika abantu namhlanje moyo anoipa mwarano ipa vanhu moyo iyi khona lokhu kutshintshwa kwenhliziyo mwarano shandura moyo iyi papa mayitshintshwa inhliziyo kana moyo uchishandurwa kukhitshwe ndala kuchibviswa wekare kufakwe entsha kuchiswa butswa lithi ilizwi likamlimo shoko ramwari rinoti process yona leyo ikoko kuitika ikoko kuthiwa yikuzalwa kutsha ndiko kunonzi kuberekwa kutsha haleluya glory to God umuntu angazalwa kutsha kana munhu akaberekwa kutsha usenenhliziyo entsha ave nomoyo mutsha usele moya kaThixo phakathi ave nomweya wamwari mukati make usefakwa imithetho kaJehova aiswa mitemo yaJehovha mukati make Jehova seyilobile enhlizweni yakhe Jehovha anyora mukati memoyo wake kugcwaliseka ilizwe lithi pochizadziswa shoko rinoti ozelwe nguThixo akaberekwa namwari akenza ukona aite zvivi lithi futhi rochiti futi uma umuntu ekuKristu kana munhu ave muna kristu umuntu omutsha wave chisikwa chitsva okwakuqala zvekare zvapfuura kudlulile zvose zvitsva khangela ke tarira manje bheka ke tarira manje konke kwenziwe kutsha zvose zvaitwa zvave zvitsva okuzelwe ngenyama kuyinyama chakaberekwa nenyama inyama okuzelwe ngomoya kungumoya chakaberekwa nomweya mweya inkosi mayikubusise ishe ngakuropafadza wena ungakatshintshwa inhliziyo iyewe usati wachinjwa moyo khathesi iye zvino izvi imini yonale masikati wana ilungele wena yakaruramira iwe namsemini nasi masikati nanzi inhliziyo ezintsha oh heyi moyo mitsva iyi uJehova uthembisa ukunika haleluya jehovha avimbisa kupa nxa sekunikilele kana akupa iyi izono zakho zvivi zvako asazikhumbuli futhi haachazvifunge futi zihamba lenhliziyo endala zvinobva zvaenda nomoyo wekare zihamba lenhliziyo embi zvinobva zvaenda nomoyo wakashata zihamba lenhliziyo yelitshe zvinoenda nomoyo webwe igama lenkosi malibonga zita rashe ritendwe bese usiba nempilo entsha wochiva noupenyu hutsva muna kristu suhamba imhambo emitsha wochifamba nokufamba kutsva ukhuluma ukukhuluma omutsha wochitaura kutaura kutsva usungumuntu omutsha wave munhu mutsva uyisidalwa esitsha wave chisikwa chitsva haleluya Glory to God. yeka ubuhle bomuntu ozelwe kuwo tarira kunaka kwomunhu akaberekwa kutsva hongu nabafowabo bazambona nemadzikoma ake achamubona nabantu bazambona nevanhu vachamuona ukuthi lo kuti uyu usetshenziswe ligazi ashandwa neropa rajesu haleluya glory to God abaseGalatia kuna vagaratiya chapter 6 chapter 6 igama lenkosi malibongwe zita rashe ngaritendwe haleluya amen nansi imisebenzi emihle esitshelwa nguThixo haya mabasa akanaka tinoudzwa nashe afuna ukuyenzela abantu namhlanje anoda kuitira vanhu nasuno ngendaba yephasika le nenyaya yepaseka iphasika iveza lokhu madoda paseka inoburitsa izvi varume isivumelwano esitsha siveza izinto lezi madoda sungano itsva inoburitsa zvinhu izvi varume uThixo usondela azibambele inhliziyo yomuntu ayikhiphe phakathi kwakhe mwari anoswedera azvibatire moyo womunhu aubvise umuntu abe lenhliziyo entsha munhu ave nomoyo mutsva haleluya glory to God esiye ezulwini elitsha achienda kunyika itsva eJerusalem elitsha kujerusarema itsva haleluya amen ngoba uzelwe kutsha nokuti wakaberekwa kutsva igama lenkosi malibongwe zita rashe ritendwe sengikhumbula ingoma yabatsha ngakufunga rwiyo rwavatsva singabantu abatsha rinoti tiri vanhu vatsva abazelwe ngokutsha vakaberekwa kutsva abaphila impilo entsha vanorarama upenyu hutsva abaya ezulwini elitsha vanoenda kudenga idzva sizongena ngegazi likaJesu tichapinda neropa rajesu haleluya amen baseGalatia 6 vagaratiya chapter 6 sifunde kuverse 15 tidzidze pavhesi 15 ngokuba kuKristu Jesu ukusoka akusizi lutho nokungasoki kodwa ukuzalwa okutsha kuphela amen nokuti kudzingiswa kana kusadzingiswa hazvizi chinhu asi chisikwa chitsva lalela futhi amen nangamazwa mnandi haya mashoko akanaka ngeyinye futhi le ngeyinye yama items awesivumelwano esitsha ndezvimwe zvechitenderano chitsva ngokuba kuKristu Jesu ukusoka akusizi lutho nokungasoki kodwa ukuzalwa kutsha kuphela nokuti kudzingiswa kana kusadzingiswa
hachizi chinhu asi chisikwa chitsva. Ukusokwa Kudzingiswa okuchiwoyo lapha kuri kurehwa panapa ngokwenyama ndokwenyama. ukusoka ijwabu laphambili emadodeni Kudzingiswa chikanda chepamberi chevarume. kulesi sivumelwano esitsha lesi Kune isungano itsva iyi akusebenzi khonokho. hazvishande izvozvo. Amen. Amen. Ukusokwa Kudzingiswa ngokwesivumelwano esidala ndekwechitenderano chekare. ukusokwa kwejwabu lendoda Kudzingiswa kwechikanda chevarume ngokwesivumelwano esidala ndekwesungano yekare. kodwa kulesi Asi kune iyi isungano iyi akusizi lutho. hazvishande chinhu. Uyakuzwa lokho? Unozinza izvi Khonokhiyana izvozviya izvi. ukusokwa kwejwabu lendoda laphambili Kudzingiswa kwomurume kwechikanda chepamberi kwakuhlola kumbe kukhomba ukusokwa kwenhliziyo okuyikungcweliswa kwenhliziyo. zvaishura kana kuti zvainongedza kudzingiswa kwomoyo. Manje Zvino sefikile lo umlamuli wesivumelwano esitsha asvika uyi muramuri wechitenderano chitsva esinezithembiso ezinhle. chine zvivimbiso zvakanaka. Akusadingeki ukusoka kwenyama. Hapachatsvakiki kudzingiswa kwechikanda chepamberi. Zwana bruru, Inzwa hama, ungakwenza khonokho ukaita izvozvo usoka ijwabu lakho lelo udzingise chikanda chako kodwa icho ungazalwanga kutsha. asi usina kuberekwa kutsva Awenzanga lutho. hapana chawaita. Lalela ngutshele Inzwa tikudze uzathi usokiwe unjalo uchati wakadzingiswa uzakhombisa wakadaro abafazi uchanyenga vakadzi. ngoba ukusokwa kwenyama akutshintshi inhliziyo. Nokuti kudzingiswa kwenyama hakuchandure moyo kwete. Lapho isivumelwano lesesitsha Chitenderano chitsva ichi asiqondana ngale nyama. hachinangani nenyama, Sisebenza inhliziyo. Igama lenkosi malibongwe. chinoshanda pamoyo. Zita raShe ritendwe. Ukusokwa kwenyama Kudzingiswa kwenyama akusizi lutho hakubatsiri chinhu nxa sesisezivumelwaneni nesitsha. kana tave kuchitenderano chitsva ichi. Okusizayo la. Chinobatsira panapa. Haleluya. Amen. Lithi izwi likamlimu Shoko raMwari rinoti okusizayo chinobatsira ukuzalwa kutsha kuphela. kuberekwa kutsva bedzi. Haleluya. Glory to God. Ukuzalwa kutsha Kuberekwa kutsva kuyasiza kunobatsira ngoba nokuti kususa inhliziyo endala, kunobvisa moyo wekare, kususa inhliziyo yetshe, kobviswa moyo webwe, kususa inhliziyo ewonakeleyo. kobviswa moyo wakanyangara wakaipa. Uyakuzwa lo? Unozinzwa izvi Lobu ungasokwanga enyameni, kunyange usina kudzingiswa panyama inhliziyo yasuka. asi moyo unobviswa. Noma ungasokanga ijwabu lakho, Kunyange usina kudzingiswa chikanda chako inhliziyo yasuswa. asi moyo unobviswa. Ikuzalwa kutsha, Ndiko kuberekwa kutsva. ususa inhliziyo endala Kunobviswa moyo wekare, ufaka inhliziyo entsha. koiswa moyo mutsva. Ususa inhliziyo yetshe Kunobviswa moyo webwe, ufaka inhliziyo yenyama. koiswa moyo wenyama. Umlimi abesebhala imithetho yakhe. Mwari ochinyora murayiro Manje yake. ngiyabuza ke kuwe, Zvino ndinobvunza kwauri, sokwenziwa lokho kuwe? zvakaitwa here kwauri izvi? Seyasokwa na inhliziyo? Moyo wakadzingiswa here? Inhliziyo yakho yatshintshwa na? Moyo wako wakachinjwa here? Ukhonza umlimi lenhliziyo endala Uri kushumira Mwari nomoyo wekare? yikuhlupheka kanje bro. Ndokusaka uchinetseka so hama? Yikho usiba lokufisa igwayi kodwa ungumKristu. Ndokusaka une nhomba yefodya iwe uri muKristu? Yikho ukhombisa abafazi wena usithi uyakhonza Ndokusaka uchinyenga vakadzi iwe uchiti unoshumira? kodwa zwana ngutshele Asi inzwa ndikuudze, kodwa namhla mini nje nhasi masikati ungasondela egazini likaJesu ukaswedera kuropa raJesu uza kutshintsha inhliziyo, uchakushandura uza moyo, kuzala kutsha uchakubereka bese kutsva, usiba ngumntwana. wochiva mwana, Inhliziyo yakho iguquke, moyo wako ushanduka. uThixo ukhiphe endala Mwari abvise wekare ufaka inhliziyo entsha aise moyo mutsva, bese kwenzela umsebenzi omangalisa, ochikuitira basa rakanaka, akunika inhliziyo yenyama, ochikupa moyo wenyama, abeseloba imithetho yakhe phakathi kwakho, ochinyora mirayiro yake mukati momoyo wako, akuhambise ezindleleni zakhe, ochikufambisa munzira dzake, wena usugcina izahlulelo zakhe. iwe ochichengeta mirayiro yake Lalela sihlobo nokuzviita. sami, Terera hama nanku yangu, umsebenzi omhle kangaka heri basa rakanaka namhle nasi, mini kanje nasi masikati kudai iyatshintshwa inhliziyo
engatshanduliyo moyo ungashandurwa nawe ungene esivumelwano newophinde pasungano itsha ngoJesu weNazaretha naJesu weNazaretha uzalwa kutsha nokuberekwa kutsha uyangena esivumelwano unophinda pasungano itsha senzelwe wena shakaitirwa iwe ukuze ukwazi ukukhonza umlimo kuti ugone kushumira ukwazi Mwari ukuphila emhlabeni ungasenzi isono kuti ugone kurarama panyika usisachaiti zvivi ukuze nxa usuka lapha ezweni kuitira kuti kana wabva panyika udlula lapha emhlabeni uchibva pano panyika wamkelwe bukhosini ugamuchirwe kuushe kuumambo kwaMwari uthini ngakho ke unoti kudina zo eyakho inhliziyo yiphi moyo wako ndoupi ngendala ndeyakare ngiyelitshe ndeyebwe ingajintshwa namhla ingashandurwe ndasi umsebenzi ungenziwa khathesi basa ringatoitwa izvozvi ligazi likaJesu neropa raJesu umsebenzi wesiphambano ibasa romchinjikwa ngoJesu weNazaretha naJesu Kristu weNazaretha yenziwa ube isidalwa ungatoitwa ukaita chisikwa chitsva namhle mini nhasi masikati osondelayo anoswedera ozinikelayo anozvipira umsebenzi ungenziwa basa irori ringaitwa ngenxa yesivumelwano esitsha nokuda kwesungano itsva esilezithembiso ezintsha zvine chivimbiso chitsva angithi uyabona ke zvino unoona ukuthi abantwana bakamlimu yikho bengoni ndokusaka vana vaMwari vasingatadzi ngoba inhliziyo yabo itshintshiwe nokuti moyo yavo yakashandurwa bale inhliziyo yenyama vane moyo wenyama elotshwe imithetho kaThixo yakanyorwa mirayiro yaMwari akusabasindi hazvichavaremeri ukuphila bengenzi isono kurarama vasingachaiti zvivi ngoba kukhona phakathi kwabo nokuti zviri mukati mavo hlobo esithandekayo hama dzinodiwa nasi mini enhle hawo nemasikati nasi akanaka mini yokukhulumisana lomlimi hawo nemasikati okutaudzana naMwari ungabona kule msebenzi yenyama empilweni yakho ukaona muupenyu hwako mune mabasa enyama phela namhle mini ndinokukumbira nhasi masikati akuye emadolweni uya upfugame nemabvi uqala apha esiphambanweni sikaJesu pfugama pamchinjikwa waJesu ele ukuthi umlimi akusebenze namhle mini ukumbire Jesu kuti akushande nhasi wena masikati ungakazalwa kutsha iwe usati waberekwa kutsha uThixo akuzale kutsha namhla Mwari akubereke kutsha wena nhasi ungakangcweliswa iwe usati wacheneswa inhliziyo yakho ingcweliswe namhlanje moyo wako ucheneswe nhasi konke lokhu kuyenzeka zvose izvozvi zvinoitika khathesi khona lapha iye manje izvozvi okholwayo anotenda konke kuyenzeka kokholwa zvose zvinoitika nangu uThixo woyi Mwari nanti ilizwi lakhe shoko rake uthini ngakho unoti kudii nazvo ukhona ozinikelayo aripo anozvipira ukhona ovumayo aripo ngenhliziyo anobvuma here nomoyo izulu lehlele phezu kwakho khathesi denga rinoburukira pamusoro pako iye zvino haleluya glory to nasi God isikhathi esihle heyi nguva isikhathi yakanaka sokuthandaza heyi nguva yokunamata esokuzinikela heyi kuThixo nguva yokuzvipira kuna Mwari sokuzinikela enkosini heyi nguva yokuzvipa kuna Mwari ukuze ufinyelele kumazini uThixo kuti usvikirire pakumuziva Mwari umkhonza uThixo ngenhliziyo entsha umunamate Mwari nomoyo mutsva nomoya omutsha nomweya mutsva ya inhliziyo yenyama moyo wenyama elotshwe imithetho kamli yakanyorwa mtemo yaMwari nanti ithuba elihle oyi sihlobo mkana wakanaka nanti ithuba elihle heyi nguva yakanaka siqeda umthandazo omfishane pedza munamato mupfupi asiyene emadolweni ngatiendei pamabvi madoda sithatha iqiniso varume ngatitorei ukuthi chokwadi inhliziyo zihlanziwe kuti moyo yashambidzwa igazi likaJesu weNazaretha neropa raJesu weNazaretha ongasindiswanga asina kuponeswa thatha iqiniso iva nechokwadi lokuthi izono zakho zithethelelwe chokuti zvivi zvako zvadzimwa nhasi Jesu uyeza masinyane nokuti Jesu anokurumidza kuya sondela ke swedera inkosi yakubiza isha anokudaidza uJehova ufuna ukukusebenza Jehovha anoda kukushanda nanti ithuba ke woyi mukana nanku umthandazo woyi mnamato ngemva komthandazo omfishane shure lo momnamato mfupi siguqeni sonke phansi sikhulele tifugame nemabvi tinamata Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe ngegama likaJesu weNazaretha nampa abantu bakho baba sizwile ngenhliziyo entsha nomoya omutsha Thixo ufake ebantwaneni bakho laba bathe babuya baphenduka bobazala kutsha Nkosi yami ngomsebenzi wesivumelwano esitsha Thixo zenzela abantu ngalenkonzo Nkosi yami hlanza inhliziyo zalabo abangakahlanzwa inhliziyo Thixo wami uze uzale kutsha bonke abavumayo abaphendukileyo ubasindise baba Thixo wami basivuke emthandazweni sebelenhliziyo ezintsha nomoya omutsha belotshwe imithetho yakho enhlizweni zabo Thixo wami ungcwelise wembese ngamandla abagulayo baphilise ngezwi lakho ngiyabonga Thixo ngiyakholwa kwenziwe ngegama likaJesu kuze kube phakade amen asithandazeni sonke inkosi mayisibusise